ka Ministry of Education, Department of School Education and Literacy, jong ke sarkar me, shibenta ban le burom ya ka Zadi Amrit Mahotsav, kala penlong ya ka program Fit India School Week, ban ailat ya ki school, bakin penlong ya ka ne ka program, naduk ka khat sau tarik unai weng, haduk ka khat al tarik unok pra, araja arway. Na kaliang ka Chiliang Raj SSA Upper Primary School Joai kum shibenta na ka program menta ka singi ka arf santrik kala sedang ka Fit India School Week da ka bapanlong ka jingalang balengkot balapanya da ka kong handa ka ruyakai head teacher harengkat ka jingadon lang ki longkme bat kit khot ka school managing committee ka kong handa ka ruyakai kala kentu ya ki kena school bakin long ki ba but sumar bha ya ka met ka pat da ka rukom ki lan met baman la ka por kenang bakan ni kanwan ra ka jingko jingkhia ha ka jing imbrio uma orilan sila general secretary dorbash nong shiliang rai ha ka jingkren ula khot ki kena school bakin plet jingmut bha ha kinu ki jing hikai balayo na kinu hikai ki bayadei bat kani ka jing kilan met da ka baulo ong ba ka jing blien ban kilan kala ru ban saindur ya ka long brio man brio hakani ka singi ka kong handa kuru yakai head teacher kalayalam man pulelang yaka Fit India pledge balay shimmenta lang dabaro ki balaywan syakani ka jingalang ibat pongi gide ibat khori ye gibai gipayong pi nalor u e ye gijing kai pi hajing to bagi pakisla artali kisnem with the like with the pon sin do e punan school nong gijing do e yung ewo gijing do e u ban school ta man go gijing do ja chibon na do ginong hikai do gi u cham pi le do gi u cham pra na school check pi ki we yung sem le dau ti pu batei ki le kam te yo check sia to mana check ki yung sem check to chinong ka thau de ne te yo i ya ka yi ka ri yung i go check go khia go le ni wan ki jo ki ba kat ni gi snim tip de bi ku je guru no do gani ka benta yung ka Fit India movement do ko wa em kam hai tip wa i kam gi kena skor i em kam ule kena wo yung mani kita ki kena skor gi wechet kena wa kate ke jing chet yung pi wo wan ra ko i ko chnong ka thau kam jo le ya ka ri yung man wo wechet